Мин Рожина Айталина Гаврильевна диэммин. Куораттан илии сылааһа диэн швейный добровольческай швейный сыаха үлэлиибин маастарынан. Манна уонна бу майаларын ырыыларын быһа гыммакка бу биһиги манна кэлэммит туох субуоҕа сылдьар оҕолорбутугар таҥас тигэргэ үөрэтэ, этэ, көрө, истэ кэллибит. Ону буоллаҕына кинилэргэ хайдах тигэллэрин үчүгэйдик быһааран биэрдэхпитинэ кинилэр миэхэ инникитин даҕаны көмө булуохтара диэммит эрэнэн тураммыт ис сүрэхпиттэриттэн көрдөһөн бэйэлэрэ баҕа өттүнэн иистэннэр баҕарар дьоннорго көмө булуохпутун эмиэ наада диэммит онон кэлэн ыҥырынна кэлэммит бу мастер-класс ыытааччыбыт. Манна буллаҕына биһиги Эр хоһун диэн набору тигэн. Аха, түөрт эр хоһун мөһөччүк аҕаллыбыт. Бүгүн буоллаҕына уһун күн быһа тигиэхтээхпит. Онно төһөнү тигэн таһаарбыппытынан ол киэһэ биллиэҕэ, ону барытын кинилэр тигэ үөрэннэхтэринэ инникитин тигиэхтэрэ диэн баҕа бэйэлэрин оҕолорун таҥыннарыахтара диэн эрэнэбит. Уонна ол эр хоһуун мөһүчүк иһигэр буоллаҕына биһиги уон көрүҥ таҥас аҕаллыбыт. Курка, курка, ыстаан, футболка, тактическая рубашка, нательный ыстаан, снус, уонна туох куллуку, ол курдук футболка аҕаллыбыт. Ону барытын билигин хайдах тигэллэрин барытын кэпсээтибит, көрдөрдүбүт. Аны билигин тигиэхпит. Кодуруктаан баран маны кырдьыбыттар. Онтон бу шаблоҥҥа мантаһыт сантиметр арыт буолар тугун